hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor, para poder alabar su nombre. Dios permite también que podamos llegar a la hora, ¿no? Para alabar. La alabanza es muy importante para nuestra vida, para nuestro ser. Así también se va relajando nuestro mismo cuerpo, nuestro mismo espíritu. Y con cada alabanza que cantamos, también vamos avanzando, ¿no? Desafiando, aunque no sepamos la letra o la melodía, pero intentando, intentando, podemos llegar a alabar de una manera muy satisfactoria, ¿no? También así a Dios se agrada, ¿no? Cuando venimos y escuchamos su palabra constantemente, porque Él está dando constantemente, ¿no? Su alimento espiritual mediante la palabra. Así también vamos entrenando para poder seguir avanzando. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario antiguo el himno 183, Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mí pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Su gracia es lo que nos permite estar aquí todavía de pie, ¿no? Así venga cualquier dificultad o situación, Él nos da esa paz para poder seguir adelante. Por eso, confiado siempre en su sacrificio, ¿no? Creyendo constantemente en que Él ha muerto por nuestros pecados, así podemos avanzar. Él ha resuelto cualquier enfermedad, cualquier situación, cualquier deuda. Él lo está cargando en su ser. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9, Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, enséñame a amar. Él nos ha limpiado con su sangre, ¿no? Nos ha vuelto más limpios, más resplandecientes que la nieve. Él nos ha limpiado totalmente de nuestro pecado. Por lo tanto, ¿nosotros podemos decir que tenemos pecado? Ya no, ¿no? Porque Él nos ha salvado, Él ha muerto en la cruz por nosotros, por nuestros pecados. En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Amén. Sí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 94, por favor. Himno número 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida, nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Él vino a morir por nuestros pecados, para así salvarnos, ¿no? Su nombre mismo dice, ¿no? Jesús, el que salvó al mundo de sus pecados. Emanuel, Dios con nosotros. La palabra dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Esa palabra es tan hermosa, ¿no? Ya no vivo yo, ¿no? Mi nombre, Henry, ¿no? Ya no vive Henry. ¿Quién vive? Cristo. Cristo. Ya no viven las hermanas. ¿Quién vive en ustedes? Cristo. Cristo. Ya no viven los hermanos. ¿Quién vive? Cristo. Cristo. ¿Y Cristo qué es lo que quiere hacer? Quiere escuchar la palabra, quiere escuchar a su Padre, ¿no? Quiere ver en la Biblia, ¿no? Ah, quiero escuchar la palabra de mi Padre. ¿Qué es lo que me dice mi Padre? Quiere predicar el Evangelio. Quiere transmitir a otras personas también esta palabra tan hermosa. Por eso es muy necesario, ¿no? Participar del culto. A veces no entendemos lo que dice la Biblia misma, pero mediante los siervos podemos ver, ¿no? Y discernir, ah, realmente esto dice la Biblia. Hay grandes secretos, los cuales podemos escuchar participando, ¿no? En la iglesia, mediante los siervos, porque ellos están mucho más conectados con Dios, ¿no? También así nosotros tenemos que intentar, ¿no? El predicar hacia otras personas el Evangelio. Cristo ha muerto por nuestros pecados, nos ha hecho justos, santos y perfectos. Solamente eso, ¿no? Dios me ha hecho justo. ¿Ah, sí? ¿Tú eres justo? No te creo, pueden decir, ¿no? Pero se queda algo en las personas, ¿no? ¿Por qué dice que es justo? ¿Por qué me dice a mí que yo soy justo? Ah, entonces poco en poco va uno predicando así, ¿no? También invitando a los hermanos para que participen a la iglesia. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 192. Himno 192, Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. No somos nada sin Cristo. Solamente por Él tenemos la salvación. Por Él tenemos la entrada eterna hacia el reino de los cielos. En una ocasión, ¿no?, participé del campamento de jóvenes en Caranavi. Y allí participando, Dios me permitió ver muchas cosas, ¿no? Estábamos con Andy, Freddy, los jóvenes de la iglesia, ¿no? Y nos fuimos a bañar al río. En el río estando, había un lugar donde era profundo. Y ahí uno de los jóvenes, ¿no? "Ah, yo quiero aprender a nadar", decía. "Ah, ya, ¿quieres aprender a nadar?" Lo hemos empujado así. No podía nadar, ¿no? "¿Eres salvo? ¿Eres justo?" "Sí, avanza entonces". Ah, se estaba ahogando ahí, queriendo salir, ¿no? Pero mirándolo así, ah, hay que rescatarlo, parece que se va a ahogar, ¿no? Fuimos entre dos y lo sacamos, ¿no? "Ah, yo estaba mal. Ah, más bien que me han alzado", decía. Uno intentaba, ¿no?, levantarlo, pero al otro lo hundía, así. Una experiencia muy bonita, ¿no? Así también Dios, ¿no?, nos impulsa para avanzar. Aunque parece que es difícil, que no podemos lograrlo, pero avance, tenemos que avanzar. Nos empuja un poco. Pero Él también está para socorrernos, para darnos también: "Ah, no puedes, yo te ayudo, yo te permito avanzar". Una experiencia tan hermosa, ¿no? Por eso participen también de los campamentos o animen a los jóvenes para que participen. Hay también campamentos de niños y también este campamento, ¿no?, o esta gira que se está haciendo en Estados Unidos. Animen también a sus familiares para participar, si están allá o en otros lugares. Es muy hermoso pasar las experiencias en la iglesia, porque estas experiencias también son nuestro testimonio para poder avanzar. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno 117, por favor. Perdón. Himno 222, por favor. 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, Cuando pienso que Dios me ama a mí, maravilla de un sol que se oculta, maravilla, aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente Él es maravilloso. Amén. Tiene unas palabras tan hermosas que podemos encontrar en la Biblia, ¿no? Escudriñar. Y eso también afecta nuestra vida misma, cada día de nuestra vida. Aún, ¿no? Recordando el campamento cuando estaba con los jóvenes. También al día siguiente nos fuimos, ¿no? Otra vez a bañarnos al río. Estando allí, hicimos competencia. ¿Quién aguanta más tiempo bajo el agua?, decíamos. Entonces éramos como unos seis y había uno de Caranavi, ¿no? De los jóvenes también. Y nos sumergimos. Y salimos y había uno que siempre ganaba. A ese le tenemos que ganar, decía. De poco en poco íbamos clasificando, ¿no? ¿Quién aguanta más? Íbamos mermando. Y había uno, ¿no? Que decía: "Yo soy de La Naval, yo aguanto, yo puedo", decía. Y hacía competencia con el de Caranavi, ¿no? Que era el último que siempre salía del agua. Entonces, así, nosotros nos habíamos dado cuenta que el de Caranavi entraba al agua y se salía, y cuando veía que nosotros nos incomodábamos, volvía a meterse para decir que salía al último. Ah, nos estaba engañando. Pero así, ¿no? El otro que decía: "Ah, yo soy mejor que ellos, yo puedo aguantar más", decía. Se sumergió al agua y comenzamos a contar, ¿no? El de Caranavi salió, le estábamos viendo y aguantó como unos casi 2 minutos el joven, ¿no? Y hizo lo mismo, ¿no? Se metió al agua y se volvió a salir. "Ah, te gané", le dice. Pero así el otro estaba medio mareado. "Ah, ¿por qué soy así? No puede ser que me gane", así decía. Pero así, de esa manera veíamos, ¿no? Cómo a veces Satanás juega con nosotros, cómo quiere engañarnos. "Ah, tú no, tú puedes, mira, tú eres bueno", te dice. "Métete a la situación, métete a la dificultad". En un momento ya no podemos salir. Y hasta incluso salimos con enfermedad, con situaciones, con deudas. "Ah, tú puedes, tú eres bueno, tú lo puedes lograr", así. Pero Dios, ¿qué nos dice? "Confía en mí", ¿no? "Confía en mi palabra. Busca la ayuda, busca la exhortación". Siempre que tengamos algún problema, busquemos a Dios. Por eso dice la palabra, ¿no? Las viandas para el vientre y el vientre para las viandas. Todo eso quebrará Dios, ¿no? Lo romperá. Nosotros somos para Dios. Si comemos, es por Dios, como decía la anterior semana, pastor, ¿no? Si comemos es por Dios. Y si vivimos también es por Dios, ¿no? Por eso debemos consultar constantemente. Antes de tomar cualquier decisión, consultar siempre al siervo. Porque si no, Satanás nos va a engañar, nos va a hacer quebrar realmente. Pero, ¿cuántos hemos pasado eso, no? Por eso es muy necesario el conectar con la iglesia, conectar con los siervos, los diáconos, los hermanos, seminaristas, evangelistas. Dios pone para poder recibir así la guía. Vamos a cantar el himno 127, por favor. Digo, 227. Himno 227, Me guía Él. Me guía Él con cuánto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. En el abismo del dolor, adonde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Hasta aquí. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio dominical. Y para esto vamos a invitar al diácono Jorge Parrado, quien va a orar. Y también vamos a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pasar por aquí adelante, hay bastante espacio. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta mañana. Por su voluntad estamos aquí, Señor, agradecidos porque usted nos permite abrir nuestro corazón, Señor, a su palabra y que esa palabra pueda trabajar este tiempo en nosotros, Señor. Vemos que si vive su Espíritu Santo en nosotros, queremos que ese Espíritu Santo guíe siempre nuestro camino, nuestra vida, Señor, porque muchas veces podemos ser engañados por Satanás. Realmente, así como Jesucristo fue engañado, quisieron engañarlo, Señor, cuando hizo ayuno de 40 días, 40 noches, pero no pudo, por eso Satanás se alejó. Pero ¿a quién ataca? A nosotros, Señor. Por eso, importante la decisión que tomen los hermanos de venir, pero no sentarse y no escuchar la palabra, que la palabra trabaje en su corazón. Por eso te pedimos este día, Señor, usted pueda abrir así los corazones, Señor, y que la palabra pueda fluir y podemos recibir realmente esa guía, Señor, a través de su evangelio, a través del siervo. Sabemos que usted a través del pastor Andrés nos estará hablando esta mañana. Por eso, permítenos, Señor, pedir también por los demás hermanos. Sabemos que muchos tal vez han decidido no venir, tal vez pasar en familia, hacer otra actividad, pero siempre en un cristiano debe haber la necesidad de escuchar el evangelio. Muchos de los hermanos solamente vienen domingo, Señor. Usted pueda agarrar, pueda trabajar en esos corazones. Sabemos que usted es el labrador que constantemente está moviendo el corazón. A través del quebranto del corazón, nosotros nos acercamos a usted. Por eso esta mañana, Señor, una vez más, una vez más le agradecemos por la ayuda, por todo lo que hace por cada uno de nosotros, Señor. Día a día usted nos muestra realmente su poder. Día a día usted nos muestra que realmente nos ama, que ese amor tan celestial que usted derrama en nosotros realmente nos impulsa a seguir caminando. Queremos avanzar, queremos ver siempre con sus ojos, Señor, que usted tiene muchas cosas para nosotros, Señor. Muchas cosas tan hermosas, Señor, que hasta el día de hoy usted nos ha mostrado. Por eso estamos aquí también, Señor, viniendo también a escuchar la palabra. Gracias te damos, Señor. Esta mañana te pedimos también porque puedas permitir también en los hermanos un corazón de agradecimiento a través del diezmo, a través de la ofrenda también. Puedan devolverle a usted lo que usted nos da para vivir, Señor. También te pedimos por la ofrenda decidida, Señor. Queremos comprar un inmueble. Sabemos que usted nos está ayudando a través del siervo principal, Pastor Oxopar, Señor. Por eso pedimos a usted, Señor, que nos dé ese corazón, que no vivamos solamente con emoción, sino que nosotros debemos tener en presente que usted está vivo en nuestro corazón. Muchas gracias te damos, Señor. Te pedimos también por los enfermos, que usted a través de darles esa paz pueda trabajar primero limpiando su corazón y luego también dándoles, Señor, esa paz, esa tranquilidad que solamente usted da. Así te agradecemos, Señor, usted pueda derramar mucha bendición en los siervos, Señor, Pastor Andrés, Misionera Luz, para que seamos guiados siempre de acuerdo a la voluntad de usted que usted transmite, porque primeramente usted revela a los siervos, Señor. Gracias por tanta bendición, Señor. Así en esta mañana agradecemos y oramos todo esto, entregándote este culto en sus manos, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de los testimonios. Y quiero invitar a todos los hermanos presentes, quien quiere glorificar, quien quiere compartirnos cómo Dios le permite pasar este tiempo, avanzar en este camino. Sí, cómo no. Buenos días, hermanos, hermanas. Yo hace mucho, ya. Desde la pandemia yo ya no he venido aquí a la iglesia, me he alejado, porque, no sé, pues el mal me ha hecho alejar a mí. Entonces yo con lo que estaba orando en la casa, dice, estoy bien, yo decía, ¿no? Pero no había sido así. Dios me puso muchas pruebas. Uno, primero la pandemia, que es el COVID, dos veces. Después ha pasado, ya estaba bien, mi tobillo también, me he caído, mi tobillo ha tenido fisura. Después ha pasado un año, el mismo mes de abril, el primero, una movilidad, ¿cómo te puede ser? Una movilidad me atropelló en el mismo hospital Obrero. Había estado encima de la puerta parado y cuando yo no había visto, estaba hablando con los guardias diciendo que yo iba a entrar a visitar a mi hermana. Pero en ese momento, cuando yo quería retirarme, "No puedes entrar porque es tarde", me dijo. Me estaba yendo, ya queriendo moverme para salir, cuando la movilidad ya estaba encima de mí, ya me atropelló en la puerta. Se ha roto todos mis huesos. Dice el doctor, "¿No ves? Todos tus huesos están rotos". Yo había dicho: "Ah, mentira, no están rotos, Dios me ha cuidado", ¿no? Porque yo tengo esa fe. Entonces, estaba mal, pues, gritando. Me llevaron el ratito de la emergencia, más tarde me subieron arriba para que me hagan radiografía. Cuando me subieron a la radiografía, yo estaba gritando de dolor porque estaba mal. La cadera estaba salida de este lado, esta cadera estaba rota, aquí, la pelvis roto, aquí roto. Tres roturas había mentido el doctor, que todo mis huesos está roto, pero yo le había pedido al Señor, le había dicho: "Señor, restaura mis huesos, por favor. No están rotos así", ¿no? Entonces, ya me sacaron allá, pero mira, yo estoy bien agradecida a Dios, pues, porque yo me he alejado de Dios. Me arrepiento, ¿no? Digo: "Señor, tú me has cuidado", me ayudó harto el Señor. Hoy en día estoy llegando aquí a la iglesia. Yo sé, aunque estoy temblando, me duele la caderita, pero ¿qué importa? Dios me va a ayudar, se va a sanar. Eso quería decirles, hermanos. Amén. Vamos a orar por la hermana, ¿no? Para que Dios le permita la salud y cuide. Y de verdad, ¿no? Dios trabaja así en nuestro mundo, en nuestro corazón, con un propósito. Escuchando la palabra, podemos recibir la esperanza, hermanos, ¿sí? Como dice, ¿no? En su palabra, todo Dios ha llevado. No hay nada de sufrimiento para nosotros. El secreto está, ¿no? Como decía el pastor, en esos tres tipos de pensamientos, ¿no? El secreto está tener la fe, creer. Eso es 100% más grande que cualquier cosa, hermanos, ¿sí? Esta mañana, ¿quién más desea compartirnos su testimonio? Adelante, hermano. Hermanos, buenos días. Bueno, les voy a compartir rápidamente. Bueno, yo quería venir a la iglesia, ¿no? Desde la última vez que vine, les compartí algo, les di un testimonio mío que era muy interesante y tal vez se acuerdan. Entonces, yo no me alejé de Dios, simplemente todo el tiempo estaba oyendo prédicas de una iglesia. Bueno, y al último, incluso yo pedía, a Dios le pedía, oraba y le pedía: "Dios mío, hazme ir a tu iglesia, dame esa voluntad, o dame que yo pueda asistir a la iglesia el día domingo". Pese a todo, a que yo oraba, no podía, el diablo es el que me atajaba, porque siempre se presentaba algo, que mi hija esto, que esto, que el otro, que cualquier cosa, y no podía venir, que ya era tarde, que montones de cosas. Hasta el último que dije ya esta semana, yo dije que estaba, que toda esta semana, yo dije: "Bueno, y ahora, ¿qué voy a hacer? Dios mío, no sé qué hacer". Bueno, empecé a poner prédicas, buscando prédicas por la radio, y había un enlace en la radio. Y bueno, todo el día, realmente, no sé si era viernes o jueves y viernes puse todo el día, y hablaban sobre la fe. Y realmente yo tengo fe mucha en Dios, pero realmente decía, ¿no? Que por la fe, que por esto, que por el otro, que tenemos que tener mucha fe. Y tenemos que nuestra fe puede, por la fe se puede lograr mucho. O sea, si uno tiene fe, puede lograr mucho en esta vida y estar con Dios, ¿no? Entonces, si uno tiene fe, yo decía eso, yo estaba hablando la última, el viernes era, que estaba hablando sobre la fe y la fe y la fe, varios días, dos veces, todo el día ponía en mi radio la prédica de esa iglesia. Y bueno, justo cuando estaba así, era la prédica, mi hijo empezó a convulsionar. Mi hijo empezó a convulsionar porque él tiene epilepsia. Estaba ya tratado, estaba más o menos bien. Claro, de vez en cuando le daba sus convulsiones, pero ya le dio la convulsión y, pucha, yo veía que le estaba dando la convulsión y al último sentía que él estaba consciente de eso, estaba consciente y que le dolía, tenía dolor de lo que le estaba dando esa convulsión. Yo decía: "Dios mío, cúralo, cúralo, cúralo", Dios decía, y justo ese momento, el que estaba haciendo esa prédica dijo, ¿no? Las personas que tienen fe y que están pidiendo por sus seres en este momento, decía, van a sentir que de alguna manera van a expulsar, decía, van a expulsar algo, algo van a expulsar, decía. Y bueno, yo no sé, ¿no? O sea, me dio ganas de entrar al baño a hacer pis, por decirles, y ya eso hice, dos veces hice, y después entré al baño también otra vez a hacer de cuerpo. No, bueno, y mi hijo estaba tan mal que después vomitó, o sea, vomitó. Después de la convulsión vomitó, y yo sé que cuando tienen así convulsiones y vomitan es por algo, tal vez un coágulo, algo en el cerebro. Entonces yo estaba muy desesperada y bueno, le llevé al médico, le llevé a Cosme, le llevé al médico, le sacaron tomografía y bueno, me lo vieron todos los médicos, ¿no? Porque yo decía ese rato: "Dios mío, debe tener algo". Y los mismos médicos dijeron: "Sí, debe tener algo en el cerebro, debe tener". Y cuando vieron la tomografía, les hice llamar al, este sábado no van, ya les hice llamar al neurólogo, todo, vieron su tomografía y no tenía absolutamente nada, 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 nada. Bueno, entonces ahora él está reaccionando, está bien, ¿no? O sea, yo por mi fe digo: "Dios, Dios, lo has curado, lo has curado, yo sé que lo has curado. Y sé que se va a curar mi hijo, y va a estar prontamente bien, bienísimo mi hijito". Entonces ahora, ayer, estos días, rápidamente él se está restableciendo, porque estaba bien ido, estaba mal, hasta los médicos decían: "Algo le ha pasado". Bueno, pero está reaccionando, está bien. Y bueno, ¿no? Yo por esa fe que uno tiene que tener ante Dios, aun cuando sea lo que sea, por eso que Dios, como dice la hermana, pone pruebas. A mí me ha puesto pruebas, pero sin embargo, pese a las pruebas que me ha puesto, que yo sentía que Dios me estaba pinchando para que yo venga a la iglesia, entonces no me hacía caso, pero ya, o sea, de alguna manera luché, ¿no? Luché, de alguna manera he luchado, y bueno, con esto de mi hijito es una prueba tan grande que bueno, ¿no? O sea, Dios lo hará y yo sé que estará bien mi hijito, ¿no? Así, hermanas, eso era lo que quería compartirles. Y siempre uno tiene que tener fe, aun cuando uno no asista a la iglesia, no asista, algún rato Dios le va a traer aquí, le va a traer, le va a traer, sea lo que sea, pero uno tiene que tener súper fuerzas para poder venir a la iglesia, ¿no? Y que Dios nos traiga a la iglesia y así compartir siempre también cualquier cosa que nos haya pasado, dar el testimonio, porque ahí mismo dice en la Biblia que tenemos que dar nuestro testimonio ante todos, ante todos los hermanos, cualquier cosa que nos haya ocurrido a bien, algo a bien, hay que dar a conocer a los hermanos, todo. Eso dice su palabra de Dios. Eso es lo que quería compartirles, hermanas. Gracias. Sí, muchas gracias. Y Dios nos permite este tiempo a nosotros, escuchando la palabra, el testimonio del siervo, pensar, ¿no? Meditar en nuestro corazón, ¿sí? La vez anterior, ¿no? No hubo culto en la tarde. Y el objetivo era, ¿no? Que todos juntos, uniendo nuestro corazón, buscar un lugar, ¿cierto? Para nosotros, para la iglesia. Entonces, espero que los hermanos también en su corazón estén meditando en esa parte, ¿sí? Pensando profundamente. Dios sí o sí nos va a mostrar un lugar, ¿sí? Dios sí o sí nos va a dirigir como Él quiere trabajar en nuestras vidas, hermanos. Y también pedimos oración, ¿sí? Para que Dios nos permita avanzar en esa parte lo más antes posible. Como ustedes han visto, todos los domingos el lugar ha quedado muy pequeño, ¿cierto? No hay espacio. Pero si realmente buscamos un lugar más amplio, Dios nos va a permitir ambientes propios, hermanos, ¿sí? Es un lugar muy exclusivo para las hermanas casadas, los jóvenes, los hermanos casados, los hermanos de la tercera edad. Si desean, hasta van a poder pintar, no sé, adecuar, todo, ¿no? Según el estilo que los hermanos desean. Oremos, hermanos, ¿sí? Entonces, esta mañana también vamos a invitar al coro, al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Mientras se va preparando, voy a aprovechar y mandar saludos, ¿sí? A los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. También les invitamos a los hermanos a participar aquí en la iglesia, juntos a escuchar la palabra, y también a los hermanos que se conectan a través de las redes sociales, ¿sí? Les invitamos a participar aquí y juntos tener la comunión. Muy bien, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar dos alabanzas, el Salmos 8 y la segunda alabanza, Envíame, Señor. Entonces, todos juntos, ¿sí? Vamos a preparar nuestro corazón para este momento. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Manos trabajarán, mis pies andarán, mi boca predicará solo de ti, Señor. Cuando mi alma, Señor, se encuentre en aflicción, cuando mi alma, Señor, se encuentre en aflicción, en las horas de mi dolor, tú me ayudarás, en las horas de mi dolor, tú me salvarás. En las horas de mi dolor, tú me ayudarás, en las horas de mi aflicción, tú me consolarás. Por los caminos de este mundo, envíame, por favor, mi Salvador. Por los caminos de este mundo, envíame, por favor, mi Salvador. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Por los caminos de este mundo, envíame por favor, mi Salvador. Por los caminos de este mundo, envíame por favor, mi Salvador. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Y cuando frente te encuentre, tú serás mis fuerzas cada día. Y cuando cansado me encuentre, tú serás mis fuerzas cada día. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Buenos días, hermanos. Así siempre nosotros agradecidos con Dios porque nos permite también poder alabar su nombre. Bendito sea Él porque también, aunque estamos reducidos, ¿no? Aunque faltan dos integrantes, pero por la gracia de Dios también así podemos avanzar y por la guía también del pastor, ¿no? Podemos avanzar, ¿no? Amén. Esta otra alabanza que todos los conocen, ¿no? Vamos a cantar esta alabanza que dice Salmo 8, ¿no? Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. Cuando miro yo a los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. Sí, muchas gracias al coro, ¿no? Al grupo Canto de Esperanza por las dos alabanzas. Y ahora vamos a pasar, también vamos a presentar al coro Nueva Alegría. Igual nos van a interpretar dos alabanzas. Y también, ¿no? Mientras se van preparando, quiero extenderles la invitación de parte del área de salud, ¿sí? Todos saben que este sábado vamos a tener taller, ¿cierto? ¿A qué hora inicia, hermanos? Sí, mejor si llegan 4 en punto, hermanos, ¿sí? Para preparar y preparar, ¿no? Todo lo que los expositores, ¿no? Van a exponer. Y también, ¿no? Esperamos que los hermanos compartan la invitación, ¿sí? A sus familiares. Ahora sí vamos a invitar al coro Nueva Alegría, dos alabanzas, el himno 94 y el himno 214. Entonces vamos a recibirlos, ¿sí? Con fuertes aplausos. Sí. Muy bien. Y también, hermanos, no se olviden, sí, que tenemos las diferentes transmisiones de los diferentes servicios. También predicación dominical con el pastor Oxupar, sí, todos los días miércoles, ¿no? No, disculpen, martes y sábados por el canal Cristo TV. Ayúdenos a compartir también esa parte, hermanos. Ahora sí vamos a invitar y vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Al Salvador mira. terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés. Aski alwakipan jilat kullaka, taqi jumanakamp arumt'asipxañat. Ist'apxtati, jumanakaxa aka kuntixa alabanzanak kant'apki, ukxa jumanaka ist'apxtati. Kumaxa aka alwatanxa, jiwasax taqt'asiñäniwa. Libro de Hechos. Hechos, jaljapasti 3. Mä t'aqatpacha ullart'añäni. Taqiniti jikxatapxta, aka Hechos libro, jaljapasti 3, t'aqapasti 1-ta, 10-kama ullart'añäni. Inas yaqhipanakax armasipnipxsta, pero akan uñacht'ayasktanwa kunjamas qillqt'ataski kunak. Akham siwa: Pedrompi Juanampix mä urux temploruw manqhatasipkäna, 3 urasaru, ukatsti oración lurañ urasänwa, jaqinakasti janiw nasiwipat mä cojo jaqiruw templo punkur sapüru apanipxirïna, templor mantirinakat mayjasiñapataki. Ukawa punkuru Hermosa satäkis ukawa punkuru, uka cojo jaqisti Pedrompiri, Juanampiri templor mantaskir uñjasxa limosna jupanak mayina. Ukspachaw Pedrompi Juanampix jupanakarux uñkatapxäna, ukatsti Pedrox sänwa: Ukatapxita sasa. Uka cojo jaqisti jupanakarux wal uñkatäna, mä kunsa katuqañatakjama. Pedrosti sänwa: Janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kuntï utjkitu ukwa churäma. Nazaretankir Jesucriston sutiparu sayt'am sartarakim sasa. Uk arsusinsti Pedrox kumpi amparat katuntasiwa juparux wayti. Ukspacharakiw kayupasa ukhamarak kayu muqunakapas thurt'asirakïna. Cojosti ukspachawa thuqtäna, sayt'asinsinsti sarnaqañwa qalltäna. Ukatsti jupanakamp chikarakiw templo thuqt'as thuqt'as mantawayäna. Ukhamaxa aka alwatan ullart'atanwa, aka mä cojo jaqita. Kunatixa jupaxa mä templo punku anqaxan jupaxa mayjasiskäna mä urux. Y ukampisa mä uru jikxatänxa aka Pedro, Juan, jupanakaru jikxatapxänxa. Jumanakax amuyt'apxam, janiti jupax jikxatkasapän aka Pedro, Juan, jupanakarux kunjam sakasapän jupax. Ichhakamasa inas limosna mayiskakchisapän jupax ukhama jakasapän. Ukampisa mä uruwa jikxatäna aka Pedro, Juan, jupanakaru. Jupanakaxa aka cojor uñkatasinxa iyawsaw tuqipï arsupxänxa. Janiw qurinïpkti, qullqinïpkti sapxänwa. Kunas Pedron utjänxa, juk'amp kusa urut sipans, qullqit sipans utjänxa. Ukatpï aka Jesucristor iyawsasin jupax arsunxa. Kunjams uka cojo jaqix jakxänxa, ukatxa wali k'uchi t'isktas t'isktasa jupaxa yupaychxarakïnpï Diosarux. Pero nayraqatpachaxa wali llakitaw jupax jakäna. Kunapachkamarak akham jakasa jupaxa sarnaqänxa. Pero jichhasti jupaxa templo manqhir mantasinxa, Diosanrusa walrakiw q'uchunxa. Ukhamarakiw jaqinakanxa vidanakapas cambiaraki jichhürunaka. Pastorax nanakaruxa yaticht'asipkarakitunwa mä muskat Chechen sata, ukaxa África uka tuqinpï utjarakixa. Kunapachatix jumaxa uka monte taypir mantktaxa, ukan utjixa uka muskaxa. Chechen sat muska. Ukanwa ukax jakaraki. Kunapachatixa jaqinakaxa mantixa, ukaxa uka muskapï picantixa jaqiruxa. Kunapachatix jaqir picantki ukaxa, uka muskanxa utjipï mä virus sata. Ukaw manti jaqinakaru, ukapï mantixa mayni jaqiruxa, ukax mantapuniwa columna satäkisa, jikhanisa ay ukharupï. Kunatix uka jikhan ch'aka taypinx utjipï líquidonaka, ukpï ukaxa manq'suxa. Maynipï uka kunatixa África markar purt'kaspa ukax ukar picantayasispa ukax kut'anispaw, jani amuyaskaspasa, pero ikikwa ikiskaspa jupax. Ikispawa 4 hora, 6 hora, mä uru ikispa, pä uru, kimsürusa, mä simanpachas ikispa, ukatxa ikkäsinxa jupaxa jiwatakiw uñstxarakispa. Kunatixa jikhanin ch'aka utjkixa, ukanwa uka virus ukaxa manq'suraki. Qawqhurusa ikixa maynixa uka moscan picantataxa, kuna jiwañapkama. Kunatix janiw jupax amuyaskiti, san ukaxa ikikiw maynir puri ukatwa manq'atjam jiwxaraki. Ukpï mä kutix pastoraxa nanakaruxa arxayt'asipkitiwnxa. Walja jilat kullak nax akan uñjtxa, janiw taqinir uñt'aksmati, pero yaqhiparux uñt'apsma. Kunapachatixa testimonio arst'apta, ukhaw nax amuytxa kunjamsa nayraqataxa jakapxaya, jakawinakamax kunjamansa ukxa. Kunjamasa nayra tiempox jakapxänxa uk amuytxa. Yaqhipaxa wali machataki sarnaqapxirïtapa. Ukhamaxa qullqinaksa inach'usaru gastjasina ukhamaw yaqhipanakaxa jakapxi. Ukhamaxa yaqhipanakaxa jan walirs puripxaraki. Uka jilat kullakas akar purt'anisinxa qunt'asitäskarakiwa. Kunjamarak, kunjamats ukhamaxa jupax ist'aspa akan qunt'atäskasin, kunatix nayrja jakawipaxa jan wali jakäwinwa. Qawqtix jayllaw katuqki kunarusa jupaxa gastjänxa, machaña tuqinakarupi. Ukatwa utapansa kuna tuqisiñas nuwasiñas utjänxa. Ukham jakäsin mä urupi Diosan arunakap jikxatasin jupaxa turkakiptaspa chuymapxa. Maynix amuyaspa Jesucristox kunjamarak nar yanapt'itaspa. Pero kunapachatix ist'i Diosan arunakapa, may kuti, walj kuti, ukhapi Diosaxa mantixa chuymaparux. Ukatrakiw jupaxa amuyaspa kunjamasa Jesucriston jiwawipax uksa, qhispiyasiñsa katuqarakispa chuymapax. Salvación kamsañs munixa. Kunatixa jiwasanakaxa taqi juchanaka kawsaxa, jiwasanakax mantañasänwa infierno lugraru. Pero ukampisa uka mantañ infierno tuqitpi Jesucristox qhispiyistuxa, jiwäwipampi taqi jiwasanakarux. Ukatpi jiwasanakarux aka qhispiyasiñsa churapxarakistux. Juparu q'ipxaru juchanakasa, ukatpi jiwasanakarux qhispiyapxistux, ukatwa jiwasanakax aski jaqinakäpxtanxa jichhax. Ukapachparakpi mayni jilataxa uk amuyixa, Diosan arunakap ist'asinxa. Nayrapachanakax jupax inas amuychïna, iglesiaxa awkinakatakiw, jilïrinakatakiw sas. Jan ch'amanïki ukanakatakiw, ukham yaqhipax inas amuychi. Pero kunapachatixa Diosan arunakapa ist'i maynixa, ukhaxa, ukhapi amuyixa, ukat kirnuqtxarakixa iglesia taypirusa Diosan arunakap ist'irixa. Jani ukhama jilatakixa, jan ukaxa walja jilat kullakaw aka taypin ukham, ukapachparaki nayraqatax kunjam sakapxäna. Ukham janiw taqini machiripkänti. Yaqhiparukiw inas machañax gustsina, pero yaqhipanakarux janiwa. Yaqhipanakaruxa qullqi ganañaw wal gustarakïn. Kunayman kasta munañanakaw yaqhipanakan utjäna. Ukham jakapxän aka pachanxa. Ukhamax yaqhipanakaxa qullqi muniri, machiri, ukhama kuna anatäwinakas ukar purt'ir, jan ukax yaqhipanakaxa kuna walja warminakamp sarnaqapchïn ukhama, ukhamanakas utjarakiw. Uka kawsapi jakäwip tuqinxa nuwasiñasa, kuna jan walt'äwis utjänxa. Pero ukham jakän ukhamatpï Diosan arupax juparuxa mä urux ist'ixa, ukat qhispiyasins katuqapxarapxi taqinisa. Diosat wal yuspagarapxi. Aka kunjamti ullart'ktan aka Diosan arunkapan pachpakiraki. Kunjamas templo anqaxan mayjasiskänxa. Jupax amuyakïnpï manq'añatak waxt'apxitäspsas. Ukakwa amuyänxa. Kunapachatixa Pedrom Juanampis sayt'asipkän nayraqataparakwa jupax amuyänpï, waxt'itaniw kun sasasin. Jupax Diosan utap anqax punkunkaskän, pero mayjasik mayjasiskän anqaxanxa. Mä urupï jupax jikxatänxa, aka Pedro, Juan jupanakaruxa. Kunapachatix jupanakax ña mantasipkäna aka templor ukkhaxa uñjapxänwa, mä cojor qunt'atäskiri aka puertan. Aka cojo jaqixa yurki ukhatpachapï jupax cojonxa, janipuniw sarnaqañ yatkänti, ni sayt'añ yatkänti. Janiw jupax kunjamas sarnaqañax ukx amuykänti. Kunatixa yuriwipatpachpuniw jupax qunt'atakipuniw jakänxa. Ukatpï aka Pedro y Juan jupanakax kunapachatix mantasasipkän aka templor ukkhapï uñjapxänxa, aka cojo jaqirux. Jumanakax uñjapxarakirïtat ukham mayjasiri jaqinakaru, uraspachax inas uñjapxta y uñkatapxta. Uk uñjasax jumanakax kuns lurañ munapxta. Yaqhipinakaxa waxt'añ munixa kuna qullqsa, pero jan qullqinïkchikwax p'iq'alt'asaspas japjakirakiwa. Uka pachparakipï aka Juan, ukhamarak Pedro chachaxa mantkäsinxa uñjapxänxa aka cojo jaqiruxa. Uka mayjasir jaqixa uñtarakïnwa aka Pedro, Juan jupanakaruxa. Kunjamsa uñtpachänxa. Kunaksa waxt'itaspa sas ukham ajanumpipï jupax uñtarakïnxa. Pedro, Juanampix uñtapxarakïnpï uka cojo jaqiruxa. Kunatixa yuriwatpach cojochïnxay aka jaqix. Qhana amuyañpachänwa kunatixa mara mara ukham qunt'ataki jupax sarnaqki. Kunapachatix Pedrox uñtkänxa aka cojo jaqiruxa, kuns jupax amuypachän chuymapan. Amuyt'apxañän jumanakax kunjams amuyasipxasma aka anqaxan mä mayjasiri qunuskaspa. Nit kunsa waxt'añ munapkasma, inas yaqhipax waxt'añ munchispa mä moneda qullqsa. Yaqhipanakasti inas jiwasaxa mä domingot yant'ichiyäna mä mayjasiri. Aka punkuru, jumax wali suma jaqïta waxt'it, mä moned kunsa waxt'ita saspa ukkhax, jumax kunjamsa amuyasma. Yaqhipanakax churapxapunismaw mä monedsa. Yaqhipanakax ukhamak jakaskpan sasas mantanxapxakirakisma aka iglesia manqhirux. Pero ukampisa aka Pedromp Juanampixa aka uñjasinxa aka cojo jaqiruxa kunasa chuymapanxa jupanakanxa amuyapxänxa. Kunsa amuyapxpachän jupanakaxa. Aka Pedron chuymapanxa. Taqin amuyt'apxañäni ukhamaxa, ukhamaxa amuyt'apxañäni aka iglesia punkun sañäni mä cojo ukhankaski. Wali manq'ataw utjäta, llakt'at ukhamaw mayjasiski sañäni aka puertar. Pero juma mantasinktasñäni iglesiaru, ukat uñjtaxa. Jupax maytam mä kunaks waxt'itaspa sasin. Jumax uñjta, ukax kunjams amuyasta chuymamanxa. Amuyt'apxasmati ukxa. Qhipäxankir qunt'atanakas jilat kullak amuyt'apxasmat jumanakax kunjams amu sientipxasma aka cojo jaqi uñjasinxa. Kunaks waxt'itaspa saskiw uka cojo jaqixa. Jumanakax uñjapxarakiyätapi uka cojo nacimiento aka. Uka pachparakipï aka Pedro chachax uñjänxa aka cojo de nacimiento juparux. Ukatpï chuymapanxa mä amuyu utjänxa, kunsa amuypachän jupax. Jumax uñjañäni aka qillqatanak taypini. Kamsisa kimsa t'aqanxa, uka cojo jaqisti Pedrompiru Juanampiru templor mantaskiri uñjasinxa, limosna jupanakat mayina. Ukspachaw Pedrompi Juanampix juparux uñkatapxäna, ukatsti Pedrox säna, ukat uñkatapxita sasa. Kunjamasa Pedrox uñjänwa uka cojo jaqiruxa. Ukat Pedrox sänwa uñkatapxita sasina. Ukata cojo jaqix kunjamsa amuypachän, waxt'itaniw kunsa sasa. Kunatixa Pedro chachax sänwa uñkatapxita sasina. Ukatpï aka cojo jaqixa wali k'uchisita inas uñkatchïna waxt'itaniw kunsa sasina. Ukhamaxa aka phisqir t'aqa liyt'askakiñäni. Uka cojo jaqisti jupanakarux wal uñkatäna mä kunsa katuqañatakjama. Pedrosti sänwa, kunjams uñkatän cojo jaqixa, wali k'uchisita ajanumpi, kunatixa uñkatita sas sän Pedrox ukat. Kamsisa kuns katuqañatakjama siw aka qillqatankanxa, aka suxtir t'aqanxa kamsisa. Aka suxtir t'aqa taqini ullart'apxañäni. Pedrosti sänwa, janiw quris qullqis utjkituti, ukampis kunati utjkitu ukwa churäma, Nazaretankir Jesucristo sutiparu, sayt'am sartarakim sasa. Kunsa Pedro chachax churänxa, churänti quri, qullqi, ukway t'antcha churänxa. Kuns churänxa, janiw kuns churkäntixa. Kuns churänxa. Kuns jumanakaru Jesucristox churapxtam jilat kullak. Kunjamatax aka Pedro arsuskänxa, janiw qullqinïkti sas, ni qurinïkti sasänpi aka Pedro chachax. Ukampis kunati utjkitu ukwa churäma sänwa. Kunjams amuypachän cojo jaqix, ni qurinïkis qullqinïkis kunrak churitanist sasa cojo jaqix amuypachän. Ukat kamsänsa Pedroxa, Nazaren Jesucriston sutipxar sartam, ukhamarak sarnaqam sänwa Pedro chachaxa. Uka cojo jaqix kun suyaskänxa, kuna qullqisitsa, jan uka kuna manq's waxt'añap. Pero Pedro chachaxa janiw ukanakax utjkänti, janiw quris qullqis utjkituti sänwa. Kunatix utjkitu uk churäma sän, kuns churänxa, churänwa mä suti, Jesucristo de Nazaret, uka sutwa churän, Jesucristo de Nazaret ukan sutipwa churana, uka wali importantexa jiwasanakatakixa. Pedro chichaxa chuymapanxa utjanpi, Jesucristopi jakänxa, Pedro chachan chuymapanxa. Inasa Pedrox chuymapan amuychïna. Nayax waxt'añ munta aka pobre cojo jaqir, t'antas waxt'irista ukham inas amuychïn Pedrox. Uks taqi jumanakax ukhamrakiw amuyaptanx kuna mayjasiri uñjasas. Pero kunasa utjänxa Pedron chuymapanxa. Janiw kuna quris qullqis utjkänti Pedronxa. Ukampisa Pedron chuymapanx kunasa utjänxa, jilat kullaka. Ay, Jesucristo de Nazaret ukapi jakänxa Pedron chuymapanxa. Ukatpi ukham arsun jupaxa. Jesucriston sutipxarus sayt'asim ukhamarak sarnaqam sasänxa. Ukhamaxay, jilat kullaka. Inas yaqhipax jan amuyt'kasinsa ukhamapan sasas arsunipsta. Pero ukampis walik arsusinipktax jumanakax. Ukawa wali aski sumapunixa. Jumanakax amuyt'apxakim. Kunatix Jesucristow jakänxa Pedron chuymapanxa. Ukatpi jupax arsunxa sayt'asim ukhamarak sarnaqam sasin. Khitirak uka, ukham churaspasti aka cojorusti. Inas jiwasanakax mä mayjasirirux waxtsna qullqina, mä 20 boliviano ukhanak. Pero janiw khitis churkaspati sayt'asim sasinxa. Inas qallpachanxa amuyt'chin jupax, yanapt'irist kuna qullqimpis, kuna t'antas waxt'irist sas. Pero Jesucristox kuns churañ muni aka cojo jaqirix. Jesucristopi arxayaskänx Pedron chuymapat. Ukatpi Pedrox arsun ukhamxa, jumax sayt'asim cojo jaqi sarnaqarakim, jumax Diosar yupaycharakismaw sasina. Ukpi Jesucristox churañ munixa. Kawkhansa Jesucristox parlaskän ukhamxa, Pedro chachan chuymapana. Ukatpi Pedrox uk ist'asinxa, ukham arsunxa. Pedro chachaxa, uka cojo jaqir sartayañaxa, wakisispati jupatjama janiw wali ch'amäspaw maynitakixa. Jesucristo chuymapan jakän ukatwa ukhamxa jupax arsunxa. Uka pachparakipi jiwasanakan chuymasanakan khitisa jaki. Aka alwatanxa. Pedror pachparakiw icha alwatanxa Jesucristoxa churañ munstuxa. Jumax sarnaqasmaw, jumax Diosarux yupaycharakismaw sasin arxayaskistu. Ukatxa jiwasanakaxa kunjams amuytanxa, janiw nayax turkakiptaykirist aka mä jaqirix, kunjamrak luririst sas, kunjamaktantix ukak jiwasaxa amuyasisktan. Kunatixa Jesucristox muniwa, kunsa muni Jesucristoxa. Jesucristox arxayaskampi chuymapatxa aka Pedro chacharuxa. Sayt'asim samba, jupax sarnaqaspaw sasinxa. Ukatpi Pedrox amuykipasix mä, nayax khitirakïtsti. Kunjamrak luriritsti sasina. Jumanakaxa, uka pachparakpi mayni jan salvacionanïki ukarux arxayapxta Diosan arkapx, jumanakax munapxaraktapi jupa aka may jaqixa salvación katuqañapax. Jumanakax munapxtati chuymanakamanxa Diosan arkap arsuñxa. Munapxtaw waljaninakaw uka pachparakipi aka Pedron chuymapanxa jakänxa Jesucristo pachpax. Ukatpi jupax arsumxa sartasim sisax. Inas Pedrox amuychisapan, nayax jaqistxay, kunjamarak akar sartayirist sasa. Kunatix aka cojo jaqiruxa qullañxa yanapxänpi doctoranakas, pero janiw khitis qullañ purirkänti. Ukat Pedrox amuyasin, inas amuychin, janiw sartaykirist sasa. Uka pachparakipï aka alwatan jilat kullaka. Jumanakaxa katuqapxtaxa salvacionxa, Jesucristopï jakixa taqi chuymanakasanxa. Uka chuymanakasan jakixa. Uka Jesucristopï churañ munixa. Arsum, arsum saskistux chuymasanxa. Kun arsum saskistusa, aka Pedro chacharjamx. Sartasim sasin, sartasim sarnaqam, ukhamaraki Diosaru yupaychasmax. Uka pachparaki chuymanakasanxa Jesucristox jiwasankarux arxayaskistux. Kunjamatix aka Pedror arxaykäna ukham. Pedro arsum, aka cojo jaqiri arxayam saskäna. Ukhamraki jiwasankar chuymanakasan arxayaskistux Jesucristox, pero jiwasax kunjams amuytanxa, nayaxa janchi jaqït, janiw ukham luraskaspati, ukham jiwasanakaxa amuyastanxa. Kunatixa Pedroxa uka chuymapan kuntix arxaykän, uk ist'asapï arsunxa. Sayt'asim sasinxa. Khitinakatix aka templo taypir mantapkän jupanakaxa mayjpï uñtapxän Pedromp ukhanam, pero kunatix uñkatapxita sapchïnxa jupanakax qalltpachax. Ukatpï Pedroxa Jesucristopï chuymapan arxayan, Pedro, arsum sasinxa. Ukatwa Pedro chachax uka cojo jaqir sänxa, jumax sartasim, sarnaqam, ukhamaraki Dios Awkirusa yupaycharakim templo manqhir mantasin sasina. Kunjamsa arsun Pedroxa, sartasim sänwa. Jaqinakax kunjamsa uñtapachän ukaxa. Inas jaqinakax amuychïna. Kunjamarak sasp sartam sasas. Aka jaqix janixay sartirjamäkchitix sas yaqhipaxa amuyapchïn ukapachax. Kunapachatix uka cojo jaqix jan sartkaskwax kunasa pasasapänxa, kunasa pasasapänxa. Kunatix Pedron ukanampix arsupchïnxa, Jesucriston sutipxar sartasim sasaxay. Jan sartkaspän ukhaxa, wali jan wal uñjatäsapänpi. Kunatix jan ukham jan wal pasañatak k'achatakti Pedrox arsusapänxa, uka cojorux. Sartasim sas, wali k'achallatak arxayasapän, jan khitis ist'añapatak. Uka, janiw wal paskirist ukhamanaks amuyarakisapänpi chuymapanxa. Pero janiw ukhamäkänti. Kunatixa ukham amuyunakatixa p'iqipankaspän ukhaxa, k'achallatakpï jupax arsusapänxa, sartasim sasapänxa. Pero ukampis Jesucristo chuymapan jakän ukatpï jupax jach'ata arsunxa. Sayt'asim sarnaqarakim sas jach'at arsun ukat jaqinakaxa wal uñtapxänxa kunatsa ukham arxaypacha ukxa. Pero Jan sartkasapan aka cojo jaqix ukhax. Wali jan walit uñt'atäpxasapänpi jupanakax. Diosan sutipxarus arsuski, pero janiw sartkit sas ukhamanak jaqinakax arsisapänxa. Ukampisa kunas pasänxa, templo punkunpi aka Pedromp Juanampix jikxatapxän aka cojo jaqirux, ukat sapxänxa, uñkatapxita sasa. Janiw utjapkituti quris qullqisa, ukampisa kunatixa utjapkitu uk churapxäma sasin. Kunas utjänxa Pedronxa. Jesucristo de Nazaret, ukan sutipxaru sasa jupax arsunxa. Kunas utjän Pedro chachanxa, Jesucristopi utjänxa. Uka Jesucristopi wali Pedrorux arxayaskanxa. Arsum, arsum. Uka cojo jaqix sartaspaw, sarnaqaniwa saskän Jesucristox. Ukwa Jesucristox churañ munaskän aka cojo jaqirux. Uka pachparakipi aka alwatanxa jumanakanxa, kunapachatix qhispiyasiñ katuqapta ukatxa, jakix Jesucristox jakix chuymanakaman. Ukatpi chuymanakapat Jesucristox jumanakarux arxayapxarakitam. Jilata, arsum, jumax arsum, sas jumanakarux arxayapxatam. Taqi maynisa kast kastarakitanpi. Kunjamatix Jesucristoxa aka cojo jaqir uñjasinxa, kuns munan jupatakixa, ukwa churañ munänxa. Jesucristox munän jupaxa sarnaqaspa, trabajorus saraspa, ukhamaraki casarasispas, ukpï Jesucristox munänxa, Jesucristoxa. Ukapï Jesucriston chuymapax. Jan cojokaspa mä juykhu ukhan qunuskaspa kamsaspas Jesucristox. Amuyañän. Jan cojokaspa juykhukispa kamsaspas Pedro Juanampix. Jesucristox Pedron chuymaparux arxayarakispapï. Pedro, jumax arsum, uñjam sas arsum uka jaqir. Ukat jupaxa arsusapän, ukat uñjasapänpi uka jaqix. Uka pachparakipï aka alwatanxa amuyt'asktanxa aka kuntix ullart'ktan Diosan arunkapan ukhanxa. Kuntix Pedrox kunjamsa jikxati aka cojo, yuriwitpach cojo jaqirux. Aka cojo jaqix janipï kunanïkänsa, manq'añak munän. Kunatak llakisinxa, purakapatak llakiskän aka cojo jaqixa. Kunatixa yuriwitpach cojochïnxa aka jaqixa. Ukatpï Pedromp Juanampix uñjapxarakïn jupanakarux. Pedron nayra jakäwipax kunjamänsa, amtapxtat jumanakax, jupaxa challwanak katurinpi aka Pedro chachaxa. Ukham challwa katurïkasinxa, q'alrakipi jupaxa fracasarakix, janiw mä challws katuñ puyrqäntix. Kuna libronsa ukax mistsuxa, aka San Lucas libron ukaxa jikxatasi. San Lucas, ukhamaraki jaljapasti 5. Ukhanwa mistsuxa, kunjamänsa nayra jakäwipaxa aka Pedro chachanxa. Aka mä t'aqatpacha ullart'apxañäni kamsisa Diosan arunkapaxa. 3 t'aqakama. Ukatwa Jesusax mä botiru mantäna, uka botisti Simonankänwa. botenxa sinxa, mä juk'amp wañat manqhar jithintayapxataki mayina. Pedrox wali sumrakipï nayra pachanakax jakañ munänxa. Kunan jupan irnaqäwipaxa, challwanak katuñäni jupan irnaqäwipaxa. Mä urupï uka barcopar mantänxa, khitis mantänxa, Jesucristopï mantänxa. Pedrox kunjamats challwanak wal katjirist ukak amuyaskän, janiw amuykänti Jesucristot jupax. Kunjamats wali k'uchi khakirista wawanakampis, ukhamakwa amuyänxa aka Pedrox. Uka challwa katuñ redenaksa jupax qutaru uchanïnxa. Kamsisa aka pusir t'aqanxa, parlañ tukuyatatsti Simonarux sänwa. Jichhaxa aka botxa juk'amp manqharu apam. Ukatsti qananakam jaquntapxam chawlla katsuñataki, sasa. Simonasti ukxaruw Jesusar säna: Yatichiri, arum paqariw irnaqapxtax challwa katsuñañäni sasa. Ukatsti janirakiw kunsa katupkti sasa. Kunjamsa Pedrox irnaqatayanxa, paqar arumaw jupaxa qananaksa jaquntanxa qutarux, ukhamwa irnaqatayan aka Pedrox, ukham jupax arsuskän. Kunjamapachans jupan amuyapaxa, ichhayrimpun challwanakxa katsunxa sasa. Kunjamtix jumanakax amuyapkta uka pachparak. Ichhayrinwa wal qullq ganxar, yaqhipax, yaqhipanakaxa suma notanaksa apsu sas. Uka pachparakipi aka Pedroxa qananaksa quntänx qutarux challwanak katsuñataki. Taqi chuymapampi ichhayrin challw apsxä sasin. Kunapachatix apthapxänxa uka qananakxa kunas utjänxa. Janiw kuns katkänti ni mä challwsa. Uka pachparakipi jumanakax aka jakäwinakamanxa irnaqapxta. Wali sum jakxä sasin. Pero kunsa jumanakax apthapipxta, janipi kunsa. Ukpi arsuskix aka phisqa t'aqakis ukanxa. Janirakiw kuns katupkti sänwa. Paqar arumapi jupanakax irnaqapxän challw katuñatak. Ukampis janiw mä challws katunipkataynt jupanakax. Mä qawqha challws katusapän, ukxa jupax alxasapänpi, ukamp jakaskasapän wawanakapas. Ukampisa janiw mä challwsa katkänti, paqar arum trabajkasinsa. Kunatix Jesucristox kunapachatix ukhanxa Diosan arkap arsuskän ukhax ist'änpi aka Pedrox. Nayaw Diosan yuqapätx sänwa. Ukham jumanakax Diosan arkap ist'apxät, taqi kunan yanapt'apxätam saskänwa Jesucristox. Ukatpï Pedroxa akham sixa suqtir t'aqanxa. Jaquntasti uka qanarux challwax phuqt'änwa. Janirakiw apsuñjamäkänti, qanasti niya ch'ijtaskänwa sasa. Pedrox kuns arsunxa, janir qan jaquntkasaxa, sutimxaruwa aka qän jaquntax saskänwa Pedro chachax. Janir Jesucristor jikxatkän ukkhax kunjams jupaxa challwa katuñ munänxa, amuyuparjamapï katünax, kunjamtï yatkänxa, ay ukhamarjamapï katuñ munäna. Pero kunapachatixa Jesucristor Diosan arunkap ist'xän ukkhaxa, jupaxa Jesucriston sutipxaruw qän aksa jaquntäna. Walpun challwanakxa ukkhaxa jikxatatayna. Ukham saskiwa Diosan arunkapanxa. Uk uñjasinxa Simón Pedro Jesusan nayraqatapar killt'asisinwa sarakïna: Saraqit Tata, nayax juchararätwa sasa. Kunjamänsa Pedro chachax paqar trabajkasasa, janipï kuna challwsa katunkänti, jupax q'alpun fracasxänxa. Ukampisa Jesucriston arunakap ist'asinxa qän jaquntkän ukkhax kunjamänsa walja challwanakpï jupax katurakïna. Aka barconakaps phuqarxarakïn. Kunapachatix ukham phuqaraki ukkhax kuns luränxa aka Pedro chachaxa. Kunjamas jumanakax mä aljañans wal aljanipkta ukkhax kuns lurapxta jumanakax. Ukhamarakipï aka Pedro chachax challw katus kuns luränxa. Normalmente jaqinakaxa qullqi jakhuntapxi, qawqs ganani ukanaksa amuykipi. Ukampis kamsisa aka 8 t'aqanxa. Kunjams Pedrox arsuskänxa. Paqariw nayax challwa katur sartxsanpï, ukat ukkhapï amuyasinxa Pedroxa fracasatapxa. Ukampisa kunapachatix Jesucristox sänxa qänanak qutar wastat jaquntam sasax, ukkhaxa Pedrox ist'asikïnpï. Ukat walja challwanaks katupxän, janiw apthapiñ puyrkänti. Ukham challw apskasinxa kamsisa, kamsis Pedroxa, uk uñjasinxa Simón Pedrox Jesusa nayraqataparu killt'asïna siw. Kuns uñjpachäna aka Pedro chachaxa, aka 8 t'aqan arsuski, wali importantiw jiwasanakatakix. Kamsisa Pedro Jesús nayraqataparu killt'asisaw saraki. Ukham walja challwanak katjäsinxa Pedroxa wal kusisisapänx, t'iskunaqasapänx, wal qullqi ganaqäx sasa. Pero janiw ukhamäkänti kunjamänsa. Jesucriston nayraqataparu killt'asïna siwa. Aka 8 ullart'apxañäni taqini kamsisa. Pedro Jesusan nayraqatapar killt'asisinxa sarakïnwa: Saraqita Tatay, nayax juchararätwa sasa. Kuns uküruxa Pedrox uñjpachänxa, kunatsa killt'aspachänxa Jesucristo nayraqatapanxa. Ukat kunatsa jupax arspacha, saraqit Tatay, nayax juchararätwa sasa. Kuns uñjix Pedro chachaxa. Challwa katsunki ukt uñji, ukay kunch uñjixa, kunjams amuytan jiwasanaka. Kunats jupax killt'aspacha Jesucristo nayraqatapanxa. Jupaxa amuy uñjanpi kunjam jan wali jaqïkäntix ukpi amuyasin jupax. Nayax juchararätwa sas. Nayax jan wali jaqipunïtwa. Ukpi amuyasin jupax, uk uñjasinxa. Uk uñjasiskänxa. Jupaxa juchanïnwa. Ukwa amuyasiskänxa. Kunatsa ukham arspacha, jumanakax inax amuyapst. Paqarum jupax juchachasiskänti, kunats juchanït sas arspacha. Janiw paqar arum juchachaskänti, jupaxa challwa katuñarukiw trabajaskänxa paqar arumaxa. Uka pachparakipï aka uraqin jaqinakax. Wali trabajasipki, sufrik, irnaqasipki, nayraqatar mistsuristas, pero janiw amuyasipkiti jucha q'ipt'atäsitapkat ukxa, janiw amuyasipkiti jaqinakaxa. Kunjamatix aka Pedroxa amuyaskänxa, nayaxa juchan jaqïtwa sasina. Jan wali jaqipunït sas uk amuyasinxa aka Pedroxa. Walja. Jaqinakax kunjams amuyapxtan aka tiemponakanxa. Wal irnaqañäni, alwat sartasiñän, ukat jikxatañän kuns sas. Kunjamtix aka Pedrox irnaqkän. Diosat jayankatsaxa inamayakipunipï ch'ama tukutasasa kuna irnaqatasis. Jesucristot jayanktan ukhaxa. Ukhamaxa ullart'askakiñäni Diosan arunakapxa. Aka Efesios. Kamsis, Diosan arunakapax ullart'apxarakisma Efesios, jaljapaxa 2 ukhamaraki 3 ukat amstaru. Jiwasan amuyusarjam jiwasax irnaqañän ukhaxa, kunsa katuqañän jiwasanakaxa, jan walt'äwikpï jiwasanakax katuqañänix, ukpï supayaxa wal munixa jiwasanakatakixa. Uka pachparakiw parlaski aka Mateos uka libronxa. Aka 11 jalja, ukhamaraki 28 t'aqa, ukhanwa saski, kamsisa, nayar jutapxam. Taqi qarjatanaka, jatjatanaka, nayaw samarayapxäma. Uka pachparakiw Jesucristox ichha alwatanxa jawsaski. Khitinakarus jawsaskixa. Khitinakats kamsapxis qarjatanaka saskiw aka alwanxa. Jatjatanaka saskiw. Kunjamatix Pedrox paqar arum irnaqkänx, mä qawqha ganañatakis, ukampisa janiw kunsa jupaxa jikxatkänti, uk uñjasax janiw suyt'äwipax utjkäntix chuymapanxa, jupanxa. Ukatpï Jesucristox akanxa arsuskixa, kamsaskisa, nayar jutapxita, taqi qarjatanaka, jatjatanaka, nayaw samayarapxäma. qarjatanaka saskiwa, nayawa samarayapxäma saskiwa. Inasa aka alwatanxa jilat kullak, aka Pedror uñtat inas irnaqstan. Taqi ch'amampi, taqi suyt'äwimpi aka pacharu, pero jan kuns jikxatktantix. Qawqs jiwasax irnaqasktan, pero janiw kuns jikxatktan. Ukatpi qarjata sarnaqtanxa, jan kuns jikxatasinxa. Ukatpi Jesucristox jiwasanakaruxa jawsaskistuxa. Kamsisa, nayawa samarayapxäma saskiw. Kamsaskakisa, nayan yugoxasti jasa apañakiwa. Khumuxasti sinti phisjanakirakiwa siwa. Inas jumas qarjatjam sarnaqsta. Samarañ thaqhasksta jumaxa, Jesucristow jawsaski aka alwatanxa. Nan khumuxa wali phisjakiwa si Jesucristoxa. Nayan yugux churañ munapxsma saskiw aka alwatanxa Jesucristoxa. Kunjamtix aka Pedro chachax jikxatkän Jesucristor ukham. Jupax irnaqänwa paqar aruma, ukampis janiw kuns jikxatkänti. Qawqs irnaqaskchïn ukampis janiw mä challsakatkänti, janiw suyt'äwipax chuymapan utjkänti. Ukatpi Jesucristox mä urux jupar jikxatix. Kunatix Pedroxa ist'akïnwa Jesucriston arunakap. Uk ist'asinpi aka qänaksa quñarux jaquntäna. Ukatwa jupaxa uñjänxa. Kuns uñjänxa, walja pachanakaw nayax jan Jesucristompi jakaskatät. Amuyuxarjamaw jakaskatät. Amuyuxarjama irnaqäsinxa, janiw últimamente q'alpi fracastas jupax amuyasinxa. Jupaxa, Pedroxa, Jesucriston arup ist'asakiw qän jaquntänxa, ukatpi jupaxa katjän challwanak, ukat kuns jupax amuyasinxa, jan wali jaqït nayax, jucharar jaqït sasaw jupaxa amuyasinxa. Kuna jan walinaksa jupaxa lurpachän uka arumaxa, janipi kuna jan wals lurkänti uka arumaxa. Kuns amuyasin jupax, jupaxa amuyuparjamakipï nayraqatanakax sarnaqänax, ukapï jan walïkäntixa Dios nayraqatanxa. Ukatw jupax arsuskänxa, janiw jan wali jaqït, juchararät sasinxa. Ukhamaxa Isaías libronxa jichhaxa ullart'arakiñäni. Isaías 53, jalja. T'aqapasti 2, kamsisa. Tatituw muni jupan sirviripapxa mä machaq alir uñtata jilañapa. Waña uraqiruraki saphinakapax saphintañapa. Janiw jupax sumäkiti, janirakiw k'anqañsa uñaqapäkti sasa. Janiw munañjamäkänti. Uñaqapas janiw munañjamäkänti, saskiw, ¿no? Kimsïr t'aqanxa kamsisa, jaqinakax juparuxa jisk'achapxänwa, apanukupxarakïnwa, t'aqhisiñan phuqt'at jaqïnwa, t'aqhisiris yatitaraki jupax janis khitimpi uñjatäñapas. Kunjamsa aka Diosan arunkapax jiwasanakar yaticht'askistu, kunjamänwa Kunjam saskisa, mä waña saphi. Janiw suma uñtanïkänsi jaqitakixa. Wali jan walïnwa sas. Ukatpï jaqitakax jan munkäntix uka alirux. Ukham aka pusir t'aqanx kamsisa. Ukampis jupax jiwasanakan t'aqhisiñanakas apt'ataskänwa. Aka kimsir t'aqkamapï kunjamäkitix uk yaticht'asktu. Jesucristox aka alir uñtasitapï aka uraqirux jutixa. Ukampis aka pusir t'aqatxa kunsa yaticht'añ munasktu. Kuna chuymanïnats Jesucristox jiwasanakatakix ukpï yaticht'asktu. Aka pusir t'aqa jiwasanakaxa ullart'sna taqini. Ukampis jupax jiwasan t'aqhisiñanakas apt'ataskänwa. Pachpa ayquñanakaswa apxasiskänxa. Jiwasasti Diosas juparux usuchkaspa ukham amuyayätanxa. Inas Jesucristox jan suma uñtanïkchïna. Jaqinakan uñisit ukhamächïna. Jiwasanakas ukham maysar apañuchstan, pero Jesucriston chuymapax kunjamänsa. Aka pusiri t'aqakis Biblianxa ukham chuymanïnpï Jesucristox. Inas ichha alwatan jumanakax usun tukjat jumax sarnaqsta, pero Diosan chuymapax akhamawa, aka jupaw t'aqhisiñanaka apt'ataskänwa siw. Ukham siwa Diosan arupax. Inas jumanakax aka alwatanakax t'aqhisipksta. Kamsis Diosan arunakax ayquñanakaswa apxasiskänxa, siwa Diosan arunakapax. Jumanakaxa usuntatat jikxatasipkta. Jesucristo juti jiwasanaka aka uraqiruxa mä uruxa, kuna apiris jutixa, aka usunaksa q'ala apasxiripï jutixa. Kamsisa Diosan arunakapaxa. Jiwasasti Diosas juparux usuchrantkas ukham amuyayätanxa siwa. Jiwasanakax inas amuysna Jesucristox jan wal lurpach ukatpï ukham castigonak katuqixsa jiwasax inas amuystan ichha tiemponakanxa. Kunjamtixa aka phichqir t'aqaxa saski aka Diosan arunakapanxa, Isaías 53:5 ukanxa. Taqini ullart'apxañäni. Qhipaxankir jilatanakaxa ist'asipkiw sumrakiw. Ukhamaxa aka phichqir t'aqi ullart'apxañäni kamsisa. Ukampis jupax jiwasan Diosasataki sayt'asitas layku chhuxrinchayätanxa. Jiwasan ñanqha luratasnakas layku wali t'aqhisiyätanxa. Jupan t'aqhisisitapasti jiwasanakatakix sumankañ apani. Inas yaqhipanakax amuyapxsta Jesucristo jan wal lurpach ukatwa jupax t'aqhisiyätax sasa. Pero janiw ukhamäkänti. Jiwasanakaw aka Jesucristo kunti katuqkän uk katuqaskañsänxa. Ukampisa jiwasanak tuqiw jupaxa taqi uka t'aqhisiñanak katuqxixa. Jiwasanakax wali contra Diosaw jiwasaxa jakayätanxa. Diosat wali jithiqtata. Aka Pedro chachjam. Nayax ch'amaxampixa kunsa lograpuniw sas jiwasax inas amuyistan. Kunapachatix jumax ch'amamampik sartañ munaskta ukhaxa, Diosatxa wali jayankaskapuntapi. Wal qullq ganasas Diosatxa juk'ampwa jithiqtanxa. Kunjamatix Pedrox amuyaskan, nayax juchanïtwa. Kunatix jupax amuyasinwa Diosan wali jithiqtat jakatapa. Kunjamsa akan Diosan arunkapax arsuskixa. Jiwasatix jupan t'aqhisitapasti jiwasanakatakix sumankañ apani. Chhuxriñnakap layku qullata uñjasiraktan saskiw Diosan arunkapaxa. Ukatpi jiwasanakax jakañasaxa Jesucriston luräwipa, ukatpi jiwasanakax jakañasaxa. Jiwasanakaw katuqañatanxa aka taqi chhuxriñchäwinakxa. Pero Jesucristowa cuerpopa jupaxa churi jiwasanak layku. Aka suxtiri t'aqa ullart'askakiñäni. Wali importante jiwasanakataki, kamsisa, taqini ullart'apxañäni. Taqi jiwasanakaw ovejanakar uñtat saramuchtan, chhaqaraktan, sapa maynisa pachpa thakipar sarasa, ukampis Tatitux juparuw apxaruyi jiwasan ñanqha luratanakasa. Sí. Un rato nomás. Sí. Es el interno. Con eso de otra vez, porque ella va a acabar. Sí, ahí nomás se puede. Sí, sí, sí. No importa la tele. Ya. Ahí va a salir. Sobre. ¿Está habilitada? Sí, sí, tranquilo. Ukhamaxa, inas jumanakaxa jakapxsta ch'ama mara amuyarjama. Kuntix munapkta ukhamarjama jumanakaxa jakasipksta. Jumanakax amuyt'asipxañama kunjamatixa aka Pedroxa amuyt'askän ukhamar. Pedrox amuyuparjam irnaqkän, ukapi Diosat wal jithiqtayänxa jupatxa, ukaw wali jach'a juchänxa. Aka kuna lunthatasiñat sipansa wali jach'a juchänxa, ukawa Diosat jithiqtayänxa. Ukatpï jan wali jakänxa, ukpï Pedroxa amuyänxa. Ukat uñjasaxa, aka taqi challwanaks katuqt ukaxa janiw kunäkis sas jupaxa amuyänxa. Inasa Pedroxa k'uchischisipana, walja challwanak katuqt, wal aljasisas. Pero janiw ukhamäkänti, jupaxa amuyänwa kunasa juchaxa Dios nayraqatan ukwa amuyänxa. Juchaxa Diosat jithiqtat sarnaqaña ukapï wali jach'a juchax. Ukatpï jupax jakän jan wali. Kunatix Diosax churkitux ukax mä waxt'äwikiw sasaw jupax amuyäna. Pedrox kun suyänxa paqar arum irnaqkasïnxa. Challwa suyaskän jupax. Uk uñjkasasa Pedrox walpi k'uchisisipänxa mä arunxa, pero jupaxa amuyasïn, kuns amuyasïnxa. Diosat jithiqtat jakasax ukaw jan walïkit uk amuyasïnxa. Nayan amuyuxarjam sarnaqä ukaw wali jach'a juchax ukwa jupaxa amuyänxa. Kamsaskänsa Pedroxa, juman arumarjamaw nayaxa aka qänaks quñar jaquntä saskänwa. Uka amuyasinx, Jesucristor jikxatasinx, qawqha challwanaks katuqkän ukax janiw kunäkänsa Pedrotaki. Kunatixa Pedrox amuyänwa, Jesucristo wali jach'ax aka challwanak katuqki ukat sipansa. Inas jumanakax jilat kullaka aka pachan jaka jakawitxa, aka Pedro chachar uñtasit irnaqaskstan jan Diosan, Dios Awkini, chuymasan jakki ukham, amuyusarjam irnaqstan. Inas katuqsta waxt'äwinaks janiw ukax kunäkista. Kunasa jach'a juchax uk amuyapxañamax aka alwatanxa. Kunayman utjirinakanïstas ukax janiw kunäkisa. Janiw kunäkis. Jesucristo juk'ampi jach'ax taqi kunat sipansa. Ukpï Pedrox jikxatänxa, ukhamarkiw jiwasanakax jikxatañasax. Kawks ullart'atan aka alwatanxa Hechos libron. Kunjamatix aka Pedronak jikxatkänxa, aka cojo jaqirux uk. Jupax amtasïnpï, kuns amtasïnxa. Nayax mä pachanxa ukhamarkiw thaqhaskayät challwx. Ukatwa jupax arsunxa. Janiw kunanïkts, ni qullqinïkts, qurinïkts. Nayax jikxat Jesucristor, ukatwa wali kus suma jakasta aka uraqi sasa. Ukwatwa jupaxa arsuna Diosan arunkapxa. Jesucristo nan chuymaxanak jupaw nayar irpnaqasit. Sasaw Pedrox ukwa amuyaskäna, kunapachatix uñjkän aka cojoruk, ukraki amtasiskäna jupaxa. Kunapachatixa kunjamtix jakän nayrapachaxa. Aka cojo jaqixa Pedro chachjamarakipï mayjasiskänxa. Kunaks jupax munän purak phuqt'ayasirist kuna manq'añampis ukakwa munänxa. Ukatpï Pedrox amtasïnx, Jesucristo narux churitux. Wal jach'allunak churitu ukt amtasïna, pero janiw uk amtaskänti, kunas juk'amp jach'än challwanakat sipans Pedrotakixa, Jesucristo katuqän chuymapar ukawa wali askïnxa. Ukpï churañ munänxa Pedroxa. Kunapachatix Jesucristor chuymapar katuqki, kunjamaxpachän sakäwipax. Jesucristo tuqiw taqi kuns katuqaspa, taqi kuns uñjarakispa. Ukatpï Pedrox arsunxa, uka cojo jaq uñjasax, cojo uñkatapxita sasin. Janiw qurinïkts, qullqinïkts sänwa. Pero mä utjitu, kuntï utjitu uk churäm sas. Kunas utjän Pedronxa, Jesucristo utjänxa. Ukatwa saskän jupaxa, sartam sasina. Kamsänsa Pedroxa, sartasim ukhamaraki sarnaqam sänwa. Ukatwa amparat katt'asa waytänxa Pedroxa. Ukatxa, uka cojo jaqixa, Diosarus yupaychän. Kawkharus mantänxa, uka templo manqhiruw mantän siwa Diosan arunkapanxa. Kunjama t'isktasa, t'isktasa mantxän siw jupaxa. Diosar yupaychasa. Jupaxa Diosan utap anqäxankaskänwa aka cojo jaqixa. Jupaxa Diosan utap anqäxankchins, pero janiw Diosarux iyawskänti. Jupax solo mayjasiñakwa munäna. Kunas, kunaks manq't'asirista ukakwa amuyäna. Janiw Diosarux amuykänti aka cojo jaqixa. Ukampisa uka urupï jikxatänxa Jesucristoruxa. Uka Jesucristowa churäna uka kusisiñsa, ukatpï jupaxa wali yuspagarän Dios Awkiru t'isktasa, t'isktasa mantän templo manqhirux. Pachpa kayupampiw mantxän aka Diosan utap manqhirux. Diosar yupaychasin wali yuspagarasa. Kunatix jakäwipaxa jan walïkän uk amuyasisin. Ukhamapï aka alwatanxa jiwasanakax kunjamtixa parlt'askayätan aka mä mosca ukxatxa qalltpachanxa. Kunatixa picañapa ukhanpï mä virus ukax utjixa. Ukatpï jikhani chika ch'akäkisa, aykuwar ukax manti kunapachatix picantki ukax. Ukatwa q'ala manq'sux ch'aka manqhin kunti utjki ukxa. Ukat jaqixa ikjakiw sipï. Qawqhurus ikispa maynix ukan picantataxa, jiwañapkamaw ikispa. Janiw amuyaskitipiri jiwaskiwa, ikkasaki. Kunjamatixa ikkasakiw jupan jakäwipaxa q'al tukusa. Supayaxa ukhamarakipï amuyayistu jiwasanakarux. Jumax sum jakam, taqi kunanaksa aka uraqinxa luram. Jaka janchisatakiw taqi kuns munayistu, ukhamwa supayax amuyistu. Pero kunapachatix Jesucristox chuymasan jaki ukhax kun kamsisa, arupwa arxayistu chuymasata. Jumaxa arsum. Kunjamas jumax nayraq tiempo jakayätax saskäna Pedrorux. Jumax jan wal jakayätax. Uks amtasim ukat arsum sasaw Jesucristox chuymapat arxayaskän. Ukhamaxa Hechos, akapachpa Hechos libro ullart'añäni. Aka jaljapasti 2, ukhamaraki t'aqapasti 38 ukhu ullart'añäni. Jikxatapxtati, kamsisa, Diosan arunkapaxa, ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa: Sapa mayni jumanakaxa kutikipstapxam, ukhamaraki bautisipxam Jesucriston sutiparu, juchanakamata perdonatäpxañamataki, ukat Diosan Qullan Ajayux churapxätam sasa. Kunapachatixa amuyusarjam jaktan, munatasarjam kuns lurktan, ukapi Diosat wal jithiqtayistux. Ukaw jan walix Diosatakixa. Kunjamtix Pedro chachaxa amuyaskäna, kunas chiqpach juchax uk amuykäna Pedro chachaxa. Kunasa juchaxa amuyuxarjam sarnaqaña, ukaw wali jach'ax Dios nayraqatanxa. Ukhamaxa. Ukhapi Pedroxa amuytatasinxa. Kunapachatix Jesucriston arunakap ist'kän ukhaw amuytatasinxa. Ukharakiw katuqäna Jesucriston chuymapsa. Ukatpi akan arsuski Pedroxa, jumanakaxa arrepientisipxam sasinxa. Juchanakamat qhispiyasiñ katuqapxäta sasina. Ukpi yatichaskix kunjamsa jupax katuqänxa Jesucristorux uka. Nayra tiempox Pedroxa sarnaqänwa amuyuparjama, jakäwipatakiw kuns munaskäna. Ukhamwa jupaxa jakän ukatpï jan wali jakänxa. Jichhaxa jupaxa amuyipï kunjamtix Jesucristor katuqkän ukwa jupaxa arsuskäna. Kamsisa nayraqatpachax Pedrox kunsa arsu, ukxarusti Pedrox jupanakarux säna. Sapa mayni jumanakax kutikipstapxam saskäna. Aka lunthatasiña jan walinak luraña ukax janiw jach'a juchäkit. Kunas wali jach'a juchaxa Dios nayraqatanxa. Nayan amuyuxarjam, munataxarjam sarnaqaña ukawa wali jach'a juchaxa Dios nayraqatanxa. Ukpï Pedroxa amuyt'asïnxa. Nayatix sarnaqäxa amuyuxarjama, ukkhaxa jan walikwa katuqäx uk amuyaskän Pedrox, ukatpï arsünxa ukhamax, bautisasipxam Jesucriston sutipxar juchanakamata sasa. Perdonatäpxañamantaki, ukat Diosax qullan ajay churapxätam sasina. Kunatsa wali askixa juchanakat qhispiyasiñaxa. Wali askipuniw juchanakat qhispiyasiña, ukatwa katuqasksna. Kun katuqapxät sis ukatxa, juchanakat qhispiyasiñ katuqapxäta ukxaruxa. Qullan ajayun churayip katuqapxäta saskiw. Qullan ajayupï chuymasarus mantxarakix, ukpï parlaskix aka Diosan arupanxa. Kunjamsa ullart'apxta churäwi ukxama. Kunapachatixa Espíritu Sant katuqapta ukax jumanakaxa, janiw kuna jayllaws kutt'ayapxañamäkit, ukaxa mä churäwikiwa. Kunapachatix jumax amuytax Jesucristox taqi juchanakax qhispiyxitu, taqi jan walinaks apaqxitu. Uk iyawsta kunapachatixa, ukhapi aka qullan ajayux chuymasar mantxix. Uka qullan ajayux jakxi chuymasan. Aka Hechos libro pachpa ullart'añäni jichhaxa, 13, 13, ukhamaraki Aka pachpa Hechos libro, 13, ukhamaraki 22 t'aqa. Akanxa ukha pachparakiw arsuski Diosan arunakapax. Ukhamaxa jikxatapxtati, taqini ullart'apxañäni aka Diosan arunakapa. Aka 22 ukhansi akham siwa. Uka qhipatsti Diosax Saúl reyir jaqunukusinxa Davidarux reyit uñt'ayäna. Jupasti akham sarakïnwa: Nayax Isaí chachan David yuqaparu jichhatxa kawkïritix munañaxarjam sarnaqki ukawa taqi kuntix nayax munkta uka lurani sasa. Jiwasas kunjamarak amuysna qullan ajayux chuymasan jakatap ukxa. Kuna arunak arsustan ukhati qullan ajayux chuymasan jaku. Kunjamatsa jumanakax amuyapxasma qullan ajayux chuymasan jakatapxa. Aka Hechos libro ukanxa kunjams arsuski, jumanakaxa katuqapxtaw qhispiyasiña, juchanakas q'umachasiña uk katuqapxtaw taqi jumanakax. Cruzanwa Jesucristox taqi juchanakas layku jiwix. Kunjamatix aka Isaías libron arsuski ukhama. Dios awkipachpapi Jesucristoruxa apxaruyix kunansa juchanakasa, taqi juchanakas q'ipxaruyi. Jiwasanakan q'umañanakastak. Kunapachatix Jesucristox q'al juchanakas apasxi, pero maynix arsuskaki juchanïsktwa sasinxa, ukaxa janipi iyawskitix kunatixa inas maynix juchanïña munaskakchi. Pero Jesucristoxa q'ipxarxiw jupan juchanakapampacha. Inas maynixa juchanïñak munaskchi. Pero kamsis Diosan arunakapanxa, Jesucristow q'ipxarxi taqi juchanakxa siw. Khitisa juk'amp ch'amanix jaqit sipansa Dios awkipi juk'amp ch'amanixa. Ukatpi qillqt'ataski aka Diosan arunakapanxa. Dios Papaw apxaruyi taqi jiwasanakat juchanakat sasinxa. Ukatwi cruzan jiwatap laykupi taqi juchanakas apaqxtux. Q'uma tukt'ayxtux. Ukatpi aka lutanx Pedrox jiwasarux yaticht'asktix. Jumanakatix katuqapxsta qhispiyasiñxa. Ukaxa kunatix Jesucristo apxi cruzana q'ala juchanakas jiwatapampi q'umachxta ukwa sañ munaskta. Ukatxa Jesucristoxa chuymanakan jakaspati janicha. Uk amuyxsna. Taqi jumanakaxa katuqapxtati Diosan qhispiyasiñapxa. Iyawsapxtati Jesucristox q'ala juchanakapsa apaqtam ukxa, ukhamaxa Jesucristox chuymanakamanpi jakxix. Ukhamaxa qawqhaninsa qullan ajayuxa chuymanakasan jaki, jumanakaxa ampar aytapxam. Taqinjamaw jiwasanakax amparanakas aptan. Qawqhaninsa aka qullan ajayuxa jan chuymanakanam jakapkaraktam, jumanakaxa amuyapxsta. Inas yaqhipanakaxa amuyaskarakchi, nayax Espíritu Santoniñ muntha sas ukhamanaksa amuyapxta. Inas taqini katuqapxtaxa, ukaxa iyawsaw tuqiw amuyisna. Jesucristo q'ala juchanakax apaqxitu, ukatwa aski jaqi tukt'ayxitu. Ukxarusti Diosaw nar mä waxt'aw inakipuni waxt'itu, sas. Ukaxa qullan ajayu. Uka qullan ajayupï chuymasan jakixa. Uka qullan ajayuxa kuns luri jiwasanakatakixa. Uka Espíritu Santo jiwasanakanxa irnaqixa. Kunjamtixa aka Pedro, Juan uñjapxän aka cojo de nacimiento juparux. Ukfaxa aka Espíritu Santopï chuymapanx irnaqänxa, ukapï arsuyänxa. Pedrorux arsum sas saskänxa. Uka Espíritu, Dios Awkin Espiritupapï jakänxa Pedron chuymapanxa. Uka Espíritu tuqiwa arsuyänxa aka Pedroru. Uka tuqirakiwa chuymapsa churaraki. Ukatwa saskän Pedrorux: Jumax arsum, nayax wal irnaqañ muntha aka cojo jaqitakix sasa. Ukatpï Pedrox arsunxa: Jumax sartam, sartasirakim, jumax Dios Awkitak jakarakismaw, sarnaqarakismaw sas saskäna. Janiw jumax jakañamäkiti akham mayjasisa sasina. Uka pachparakipï jumaxa sartasmaxa aka Jesucriston Espíritu Santo tuqi. Kunjamtix aka cojo jaqix mantxän kayupampi aka templo manqhiru ukhama. Kunjamtixa aka Hechos libron jikxatktan ukhama. Kunatixa Dios Awkix luriwa, kuntix munki uk khiti tuqis lurixa, aka David chach tuqirakipï luraskänxa aka ukham ullart'atanxa. David chachan chuymapansa ukhamarakiw parlaskänxa aka qullan ajayux, nayax uk lurañ muntha arsum sasa. Kunjamtix saski aka Diosan arunakapaxa ukhamarjama. Uka pachparakiw jumanakax aka alwatanxa katuqapxtax Diosan qhispiyasiñapxa. Ukatpï chuymanakamanxa jakix qullan ajayus Jesucristos jakixa. Irnaqañ munarakiw Jesucristo jumanak tuqi. Khiti tuqis irnaqañ munixa, ukhama jumanak tuqiw irnaqañ munarakix Jesucristo. Taqi mayni jumanak tuqiw irnaqañ muni, kunatix qhispiyasiñ katuqapkta jumanak taypita. Kamsis Diosax chuymamanxa, jumax arsum, Diosan arunkap arsum, nayax qhispiyañ munarakt juparux sas. Ukhamwa arxayasktu chuymasanxa, ukatxa jiwasax arsuñ muntanxa, janipï urasaxa wali p'inqasisjam, ukhamakiw arstan k'achallat, Kunjams Pedrox arsusipän k'achallat ukham. Jumax sartam, sartam sas k'achatak arxayasipänay ukham jiwasax amuytan. Jumanakatix aka alwatanxa qhispiyasiñ katuqapxsta. Jumanakarux arxayapxapunïtam wa chuymanakamatxa Espíritu Santo arsum sasax jumanakarux arxayapxapunïtam. Walja jaqinakarakiw aka uruqin jakasipki, y aka kuju jaqjama mayjasisa. Ukatpi Diosaxa saskixa, jumanakarux chuymanakamatxa arxayapxapunïtamwa, qhispiyasiñti katuqapxtäkxa. Jumanakax jichhax kunjams jakapxasma. Aunque arxayapkstams chuyma tuqix ukax janiti ist'apkäta, kunjams jakapxäta. Nayaxa irnaqa walja qullqinaks gana, ukhamak jakä sasat jumanakaxa jakapxasma, jan ukaxa kunatix Dios Awkixa walpi irnaqañ munix jumanak tuqixa. Ukatpi qhispiyasiñsa churapxaraktam. Juchanakats q'al q'umachapxstux taqi maynirusa. Ukat chuymasan jakixa. Ukatwa jupaxa jiwasarux arxaystux chuymanaka tuqixa. Arsum jumaxa. Jupax jakarakispaw Diosan arunakap tuqixa. Maynixa janchi tuqis jakaskchi. Diosat jan wal arsusas, pero jupaxa kunjam jakaspaxa, wali sum jakaspa, Diosar yupaychasa, yuspagarasas jakarakispawa. Ukatpi jichha alwataxa jiwasaxa ist'añasaxa, kunsa Jesucristox jiwasanakar arxayaskistu uk katuqas Diosan arup katuqasin. Aka alwatanxa jan jumax jisk'ar uchamti Diosan arunkapxa. Kunjamtixa Pedrox saskänxa uñkatita, janiw qurinïs qullqinïkti. Ukhama, kunatix Jesucristoy chuymapan arxayaskän, sartam sas, arsum sasa. Uka pachparakiw jumanakax arsupxañama. Kunatix mayninakax q'umachatäxapxañapatakarak juchanakapatsa. Ukhamat Diosatakjam jakañasataki jiwasanakaxa. Uktix arsuñanix Diosan arkaptix ukhax waljaninakarakipï kuna jan walinakapatsa mistsupxarakispa. Diosan q'umachäwips katuqapxaraki.